E 2000 te hunga whaioranga i te tauawhi a Quitline i te wiki tuatahi o te tau hou, kia mutu ai tō rātou momi hikareti. Ā, ka ngaringari ake hoki nā tāngata e patopato ana i ō rātou whakaaro ki runga ipurangi, īmera, īmera anō hoki ki a Quitline, mā te 2000 neke atu. E rua ngā take e hiahia ana rātou ki te whakamutu kai paipa. Ko te tuatahi, he nui te utu mō taua mea, ā, tuarua mō te oranga. Ā, kāore ko mātou anake te tiaki i ngā whānau. Ka taea koe te wae atu ki aukati kai paipa hoki, ā, nā te mea ka mahi tahi tātou. He 16 tāra te utu o te pāka hikareti 20 ināianei, e ai ki te Minita i nā Take Hauora Tony Ryall, kātahi te rongopai. Mā te whakapiki ake te utu tāke ia tau, ka rahi ake te nama o nā tāngata e hiahia ana ki te whakamutu i te kai paipa.